Tra bod y Bwrdd Glo ac Undeb y Glowyr yn dal I gyhuddo I gilydd o fod yn gyfrifol am y dŵr a lifodd I Bwll y Maerdy, mae gwerth 750,000 o bunnau o offer cloddio glo yn dal o dan dŵr lawr ar y ffas. Fe ddechreuodd y dŵr lifo i'r ffas dros wyliau'r Nadolig, ac ar hyn o bryd mae 100,000 o lwyni'r dydd yn arllwys I mewn. Ond mae Undeb y Glowyr yn dweud y gallan nhw a gau'r ffas mewn 8 awr y deugen gyda phympiau cryfion. Mae'r Bwrdd Glo wedi cyhuddo'r NUM o achosi'r boddi drwy wrthod torri I gwaharddiad ar weithio dros amser, ond mae'r Undeb yn dweud fod y bwrdd wedi caniatáu'r pwll I foddi mwyn adlewyrchu'n ddrwg ar yr Undeb. Dywedodd Philip Weeks, cyfarwyddwr y Bwrdd Glo, yn y de fod agwedd yr Undeb wedi achosi dinistyr bwriadol, wanton destruction. Ond yn ei tro, mae'r Undeb wedi cyhuddo'r Bwrdd Glo o sabotage diwydiannol. Amser cinio fe fygythiodd Emlyn Williams, llywydd yr Undeb yn y de, a byddai'r Undeb yn camu I mewn I ddechrau'r pympiau heb ganiatâd y bwrdd os y byddai angen. Ond drwy'r prynhawn fe fy'r ddwy ochr mewn cyfarfod yn y Maerdy, a gyda'r cecri ynglŷn â phwy oedd wedi achosi'r cyfan yn parhau, fe benderfynwyd cychwyn y pympiau.